Mulle me on nyt espakettoa. Meidän tänään se vaan vesi ylös sinne nosto värvi. Hämäräitty. Meillä on vaja hämäräit smooth goldi. Aga mulle tundub, et seda ei ole siin. Hämärät red, brown, black. Green, grey. Vaskne. Mul on kuldset vaja. Valge. Roheline, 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 kollane. Tere, kas fotograaf Paul Meiesaar kuuleb? Aga siin ei ole, Espakis ei ole kuldset hämmeraite. Spreid ei ole ka kuldset ei ole. Ma lähen võtan Bauhofist kaks väikest purka siis. Valge. Must. Must, valge, roheline. Roheline. See on kuldne. Ei ole, see on vaskne. Kuldne. Smooth gold. Väga hea, võtame neid siis kaks tükki. Üks. Kaks. Nüüd meil on vaja kahte väikest ratast ja kahte hinge. Kahte tugevat hinge. Nii, kõik tähtsad itemid on ostetud. Kaks purki kuldset hämmeraiti. Kaks ratast ja kaks tugevat hinge. Nii et tõmbame Narmasse. Näeme Narmas. Kohal! Loodame, et midagi süüa on. Mul on kõht ikka rämedalt tühina. Nii, teeme on. Miks uks kinni on, noh? Tundub, et siin on ümber korraldusi tehtud. Tere! Kas tohib edasi tulla? Vau! See on ellu arganud natuke. Pettus. Aga mõtlesin, kui sisse panna. Petaks ära. Päris ilus. Aga ma pead vähe tiimlema. Kus ma need asjad panen? Oota, midagi on siin juba tehtud ju? Nojah, ma tegin karkassi juba lõpugi ja tulevad need paneelid siia. Oo, ja millega need värvitud on? Svalmiga. Need lähevad teispidi rannud, see ei ole ise. Nice! Ja kes need ära värvis? Kes ära värvis? Uus projekt on see, ma olen neid 30 tükki vähem. See läheb pirm sisse. Päris ilus. Mis läheb seim tuleb? Siia? Viljandis ei ole põlvas, on landis 30 tükki, siis Viljandis ei ole mingi. Paari tükki värvisin ka ära. Ämmeraidiga, vaata kus läheb. Ilus. Jah, ma tahtsin natuke eledam roheline, kuna siia tuleb see äär ja valgustused, see kumaks värv. Aga ämmeraid, no ma ei tea, jumala hea värv. Kui sa tahad midagi uli läikivad saada, no. Jah. Haiseb raigelt. Haiseb. Ma panen need asjad siia. Ma siin. Ma olen nüüd istud, vaata. Nüüd istud, vaata.
kui mõtlesin, värvisin kuldse spreiga, vaata, jääb liiga kumama läbi. Siis mõtlesin ka hämmeraidiga värviks, vaata. Jah, nagu kuldse hämmeraidiga. Et noh. Kuhu need lähevad? Siin samas võib praegu olla. Ei, aga need va? Need lähevad. Nice. Sai. Ja rohkem pole midagi juhus teha, siis ma olin Tallinnas. Sa oled päris palju jõudnud, ma arvasin, et midagi ole tehtud. Ja siis siia tahaks akumad panna, nagu ma tahaks. Otsa inged said või seal? Sain. Tahaks nagu siia, kuidagi selle akumad niimoodi käima panna, siit poolt või... Või siit poolt, niimoodi. Päeva võimalt, kui väiksel. Asi puur, Purksi saab teha üldse. Ma mõtlesin korraks see purks. Mul on kõht rämedalt tühi. Mul on ka, aga mõtlesin, et äkki käis kuue seda võibolla. Ja ka siin on tehtud väike ümberkorraldus. On vaas. Enne oli seal laud. Oli jah. Rohkem oli. Lambi sõin kuhu. Ilus. On pood juba. Tavad. Vaata, et sa siis siit ära ei kiirenda. Burgier. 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 Järgmine tegevus on siis panna need paneelid seina. Kas sa muidu üldse pildistad ka veel või sa teed ainult projekte või? Ei pildista. Sa ei ole fotograaf. Pildistan üles ja kõigi näeme pildista. Ainult üles. Katki natuke. Et siin on see katki läinud. Ja vaata, see muster ei ole sama. Siin on jutid. Sitaks ilus näeb see välja ikka. No teist moodi, jah. Aitäh. Palun. Kas sa must ühe pildi saad siin teha? Saab. Mul oleks vaja täna üks pilt saata ühele inimesele. Noorteka video selle asja jaoks. Et kes juhendaja on, vaata, siuke pilt on vaja teha. Ma tahan seda tooli.
Kuule, aga thanks, et pildistasid nüüd. Vahepeal ikka, kui küsid, siis saab. On aeg nüüd normiks tõmmata ja tööd edasi teha. Loome rittunud. Jah. Siis vaatame. Tere õhtust. Tere õhtust. Noh, neljapäevane mees. Ei ole ei saa. Ilusad. Uus projekt. Pauli akend. Aknad. Ma arvan, et me laduma nad rittama. Nendest me teeme karkassi. Ei, mitte nüüd. Ma arvan, et ma enna. Kinni tuleb hoida lihtsalt, kui lased. Sa fikseerid seina ära või? Võibolla oleks lihtsam teha niimoodi, et me paneme karkassi maha. Üks hoiab laseme. Ei, me ei saa nii ka. Me paneme tagurpidi püsti ja siis paneme peale selle. Aa, jah. Ja siis laseme ülevalt alla. Kõles vaatad, et nad ei hoia nagu. Juba anaksis ära. Tuli ja väsis. Sa oled ära väsinud juba. Tervitar Rasmust. Ma ei ütle, kes Rasmus, aga Rasmus vaatab kõigest seda viidu. Kes annab ära... Ma ei tea, mis ta saab. See saab Paulilt tasuta fotos. Ole vaid! Minu blogisid vaatavad mitmed Rasmused. Ma isegi tean ühte Rasmused. Üks spetsiifiline Rasmus, keda kohtasin, et seriaali võttel. Mis seriaal? Eesti-Soome. Ma ei praegu saa pealkiri öelda, sest see on... Mis Soome tõi? Potentsiaalne. Tegid seal? Mina. Teen. Teed? Teen, jah. Mis sa teed? No, olen kaamerasolu assistent. Noh. Kaamerasolu. Mul on siuke tunne, et need kordi fucking inged tuleb nahvi lõigesid, näed. Sest nema... Nad hakkavad siin vähem. Näe, kus saad oma inged lahti. Noh. Ma ei ütle seda. Inges nagu. Just jah. Tiiger saag lemmik töörist, Pauli. Kõik asjad on. Pro builder. No, töötas. Töötas. Slow motion kaamera nüüd on. Me teeme slow motioni kohe. Sa oled väga head akked välja sõbinud. Aitäh. Palun. Tõemis on tsikaan. Low angle shot, no. Hea töö. Sa tegid jälle hea projekti. Aitäh. Eile tuli tee tara valmis. Hea tempo. Ootu kogu tee. Ma ei mäleta, kuidas on värvis. Põhimõtteliselt küll. Jääme ootama siis sinu taas ühinemist minu blogiga. See on ikka rõves. See on ikka rõves. Täpselt. Teed on olemas üks praegu. Aitäh teile. Aitäh. Ette mu blogis osalisite. Aitäh. Näeme teid esmaspäeval vist. Tšau! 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 Sõidame nüüd Tartusse läbi rõngu Võrtsi järve alt kaudu. Ja siis lähme, käime lõunakest läbi. Võtame ühe asja fotopointist. Ja siis lähme raadile videot kokku panema, seega näeme teid Lõunakeskuse juures.
lõpuks Tartus. Lähme käima läbi suuksest kohast nagu fotopoint. Nii, meil on käidud fotopointis. Ma näitan teile, mis me saime. Ma juba on boksi siin ära selle. Lisaaku. Cool. Anyways, tänases episoodis rohkem midagi toimub. Peale selle, et ütlen teile head aega. Ja näeme teda omises episoodis, kus me hakkame rämedalt vlogima. Nii et, näeme teda omme. Olge mõnusad. Ja tšau!